Jotono sari kaham जों थाङै tonglayo Pondicherry-o tase dati ongkholaina hwnoi tongmase ongkholai malaliya hinkhe tabuk 5টা tamui tongkha जों koita rogo sogui siya ekdom lama hingka khe 6-7 ghontani lama phunugui tongo horni 2টা 3টা rogo sogui जों hingke जों sokpaikha Pondicherry-o hingke beach-o hingke belai kheno satung borok rok kom sari gosa o jaga borok bangpho hingke जों khe hotel o habui hingka khe restaurant rogo habui mai rok chalai akolai जों phailaka ta gana o ba yang gana o no जों hotel o tonglaimani hingke belai kheno satung kutungma pura wasino tunglaijak baimani marung suka borok khe 3 jona salai salai khe ri chumlaijak tipho bwskang bwskang yak khitalai himlai manwilai tonglai tiro borok khe hingke khe जों obono tini no first nugo ta hingke belai kheno naithotok kebo phaiya tongui tongkho hingka khe norog bo phai naifani naithotok belai kheno ekdom tamoni sanai ah jaga o thangkhe se saimano amsukhe jaga space kotorma belai kheno naithotok जों ah gana gini rok haino जों goroklai nalaibai suka hingke o jaga o hingka khe tui kinaro thanglai tonglaio जों lama o tei bui mwsalai o hinui rok जों salai tongo ang ekdom tamhinai dowui mamangma khlaikha tangi hinkhe video call o mauni bagui hingke norog paya sak nai tongdi tei bahai ongjaka comment khlai sadi tei like share khlaina taprokdi je kwtal video nuk tongnai rok ani channel subscribe khlaiya kongkha please norog ani channel o subscribe khlai di norog tebo kwtal kwtal video nugui mannai hingke जों beach o sogui laikha ekdom satung hasingsa pura o kuphur pura hasingsa belai kheno kutung asa hasingsa bo pura kaphikhi se maya hingke tei hasingsa rogo himui bo maya belai juta ganang hingke juta khulogui mai himu hingke ba pura wasinoi ha tungmani khachilai se chwngma thanglai se o srabsa achuklai gana hinui achuklai tongkha ani bwsa belai kheno tongthokjak suka norog nasing naidi ani sajlani tomong bo belai kheno thwngsuka pura ri tlangjak do o jaga thanglaima jaga o pura ri siwi thangbaikha phaiboro hingke rukutu kanui tui hai o ang bono ri si thangbaikha jotoni no ri kisi mamang belai kheno tui kirima singsa tei nabo naithok tei oboni kinaro kinaro simi se tonglaijak o ayang kwcharo to thangui mano maya hingke tui bai wasino kobolai tlang thangjaknai pura sida naithotok tei nobar bo haino dom dom pura ani bwsarok belai kheno tongthokjaklai suka jutkhe thwnglai suka borok maar kheno borok obono first time bongni hasingsa o ma thwnglaimani ani o bwrui kusu sajakni boto hasingsa rogo ma thwngya kok obono puila bini hasingsa rogo ma thwngmani pura bwkhwnai rogo pura hasingsa haino hablai suka hasingsa rok se khitalai o mokol o haptui chang thangmani tobo mokol o habliya video belai kheno lokha tangui hinkhe ang je thangmani जों je thanglaimani ah jaga jotono ang video o jaga upload set khlaibaikha hingke belai kheno video lokmani bagui ang pura speed khlai mangchima rwsio norog paya sak nai naidi hingke belai video lokha hingke bo aram nanglak buinai nani ongo kisa problem ongjagani hinui ang pura short khlaioi tei speed khlai mamang ang video dakha
O jagao puilani simi pura paithak jora speed mamang pura video belai kheno dojak hingke norok paithak nailai di obono first ani sajla tui o amo haike pukhiri o bahari ma tukumani borok je tormani amo haike tui pukhiri rogo ma tukuya nogo mamang se tutuku rwjago hingke ba pukhiri rogo waisa fano amo haike bahari ma tongthokya ekdom bo tongthokjak suka pura ba bahari ma wngta thango hingke yang tui wasino lilak wnghayo hingke ba kochogui rok thana kiribele bini ba hingke bono mang naima tongo bini ba bono kakasari rok rohoro haino haintaise tui o kok gegerugui thana rok naio tongthokjak suka tei sana hamliya bini tongmung no mang nana singa hingke mamoni suka bini rok tisana rok swdokse korai tongsi bono mang se khelma khai tongo hingke ba. Chwng taise sarik jorao phailaikhya mairok chalaioi hingke rest khlailaihtui hinui chwng taise o jagao je salo phaithakmani taktaisa horo phailaiokata tabuk hor jorao hingkakhe belai kheno borok kwbangma jotono himlai tonglaio hingke tei tui kinar rok bo haino kaipano ayang tui kwcharo hingke mane tui ganao tui ma tangui liya hor wngjakni bagui kebono tui bwkhago rohoya ah jaga security rok tongo haino kinar o simi jotono naisiklai achuklaijak tei nobar bo belai kheno phai tongo pura tui bo haino wasino gurum saoui phai tongo tei o jagao kwbangma manui rok bo haino phala o kwbangma no manui phaljaknai tongo paijaknai o jagao rang tongkha phiaba belai kheno dam morok hingke aboni bagui ang khum palia bwsano simi bokhorogo lighting abo kaisa pailai rwkha bokhorogo berjaknai herband hai khlaijak hingke ta horni views wngkha hingke belai kheno naithogo pura light bai mamang sajokjak pura yang haino borok mamang iko tui kinaro simi ma thango tui ma tangui tui jagao kebono rohorya o jaga security rok haino bachajak borok bangmani tabuk hingke hor jorao hingke salo hingka hingke tungo belai kheno tungo ayango tungmani bagui horo hingka hingke aswk tungya ba thanda aboni bagui bo berai hingke salo hingke kutung ni bagui ongkhoya hingke chwng haino chwng bo lama himlai tonglaio tei swrapsa bwsarok bai ma bo mahachuklaio lenglaijago hingke ba hingke tabuk chwng thangnani digi wngui tongkha tabuk chwng hotel o thanglainai chini rest khlaima jagao thunani bagui hingke chwng thuoi khwnafung aikha hinkhe chwng nogo thanglaichhinai. Baya rok bahai ungjak baikha ani video no tei norok ani video no puilani simi paithak jora naimani bagui norok no belai hambai hingke tini ni bagui aswkno video next time o norok ni bagui video kwtal tubui tongo tata bye bye jotono kaham kwrwng tongbai di.